wati wana nai tongkha iko nai di amsuk satung tongmani tini hingke wati wana nai tongkha nai di nokha kosom ungui tongkha. Hingke guys norok jotono lamsugo ani dini kotal vlog o tei norok ni hamjangmani support riwui tongdia no tei ani je kotal video nai tongo rok please dake dake like comment share khlai didi norok ni support nango tei norok ni hamjangma nango hingke nai di busuk aram nangoi tongha tong tabuk hingke sat saka o faijak tango nobo sip sip ungui tongkha hingkai chong kisa nogo thanda rok sako phunangana hin phailai ta hingke belai nobo sibui tongo aram nangsuka. Wati waya baluk yata ba wati kisa kisa wao ama sobai udang ba belai tongo amsakai saila pura soi tongo ama bokra rok sawi thangbayo amsakai satung ni jora wo norok bahai ke nogo mane time spend khlai kisa sabai gati kam rok khai tomo satung jora o tebo fit khlai nai tebo baksa kai tebo stroke rok ngoichi thibai siwan chini borok rok askai satung oma saila porikha guys ani kha bokra bi samani satung rok hingkai belai no bokra rok sawu nai di pusuk thanda nobo sibui tongkha nai di nokha kosom ungjak waisibai no nobo sip tongkhamo bo jaga o norok jon nugui saimankana je ani yang district area ni je hingke saimanbai na mo bo jaga o ang video khlai tong baksa to saimanna. Hingke guys nogo thangna hinui tabuk sairiko duty rok paya khonoi phaimani wati wawoi dugan o bwthakjak tabuk khe iko aro si achuklai ma tongkha dugan bisingo wati wa suka ayengo hingke baire o tang khurchi malia wati wa suka nahari ko wati wa tongo sal ke thas thangye ko amsuk nok barbai wati be phaisuka ta nai diti sa jong wati sari wai kisa phaikya wati sari wai kisa ongkhormani siti sa haino hai lama o kasajak wati sa mano thasaka amsuk wati wa yang khaba wati wa khai bo wati saila porikha amo pura sithame kana hadi sagrok jona nori rok kisi ordek modek bokhnai to jona sibai kha bokhnai rok sijak nahai nai di sumut ungjak norok anu khungnu uin saiman kana ang busuk wati o sijak hingkai chung tabukmo wati sari ka to hine bwthaklai tongo lama o nota wati sari ka hingkai thangnai nogo thangnani karon tongmani ya hota sasi emergency sa kam nangoi nogo thana nang thaka hingke ba ma thangsinai hinui ongkhormani ta amsi watui tabuk lama o bwthaklai jak chung oma saimalia chiprok thung tongjang chiprok di hingke nai di nogo sipsi ta kha thang tongo desa wati sari sapka hingke belai no aram nangkha oma saila porikha thanda nogo sipka umtike kisa wati wawoi thaka hingkai tangmung ba na amte ba kisa wati tiha satung tung dita satung mang tungoi tongkha amo satung tungmung hingke ses chini dunia chini borok nostong bai sinaite dan sanai dunia ro haino dang thang sinai bele satung hangke hingke norok jotono no hambai maribo tang hingke ani kisisa video pan norok khaloi nai tongmani bangoi tini blog umsungno norok bai share khaina musungoi ang kisisa video khlaimani si wati ni hinui nongyang boda wati rok kubang kha wabai kha please ano sabai di amon bangai se ang norok no kisisa share khaina musungoi kisa video khlaimani hingke tabung nogo thang sinai nogo sabai mani pore tei malai manglakha wati ni jora ekdom para rogo tebo current rok puri ingthang kamang ang video rok khlai manglak ani phone charge thikiri na nango amte ba nai di pustang to ngoi tongkha hingke norok jotno na hambai mario kisa sikon sa ani blog nai tongmani bangoi bye bye love you guys.